Lucrecia. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? Las patrullas llegan a la casa donde me tienen, escucho sus radios y sus risas. Las patrullas llegan a la casa donde me tienen y se van. Llegan y se van, llegan y se van, sin rescatarme. No hay justicia. Llevo meses torturado y sé que no hay justicia. Todas las horas lloraba hasta que me amarraron las lágrimas, me quebraron las costillas a mis lágrimas, heridas internas en mis lágrimas. Todas las horas lloraba hasta que me entalparon las lágrimas y les gritaban que ya estaban listos los cuchillos para cortar mis lágrimas, para envolver mis lágrimas, para mandar mis lágrimas, para cobrar mis lágrimas. No hay justicia, no hay justicia porque no siento humanidad. No hay justicia porque hoy mi humanidad cuesta en dólares. No hay justicia. Llevo meses humillado y sé que no hay justicia. ¿Cómo llegamos a esto? Me pregunto. Tanta gula de poder, tanto dolor para el otro. ¿Cómo es posible que suceda esto si somos seres que aman? No hay justicia. No hay justicia porque hoy se paga el amor. No hay justicia porque hoy el amor está infectado de dinero. No hay justicia. Llevo meses secuestrado y sé que no hay justicia. Y mi cuerpo se repliega como una ola que vuelve para dejarse llevar en su partida. Mi cuerpo desfallece como esta sombra en que me voy y me entrego a sentir algún calor que ya no siento y ya no puedo percibir. No hay justicia. Y ya no hay venda tampoco. No hay amarras, no hay torturas, no hay paredes, no hay distancias. Con los ojos más allá de mí percibo, aunque no hay justicia, sí hay claridad para saber y sentir que vivimos en el tiempo de la esperanza cruel. Cuestión de tiempo. Caravana de sicarios por el bulevar, acelera entre los carros para encontrar el objetivo. El rojo del semáforo se parece a tu sangre, por eso no les importa, por eso le ignoran exceso de velocidad. Caravana de sicarios por el bulevar, polarizados como sus máscaras de verdugo. Radiofrecuencia policial para evitar los cruces, siempre están prevenidos. Buscan al que pronto habrá de morir, ubican tus últimas señas. Buscan porque las primeras balas de los asesinos siempre están en sus ojos. Caravana de sicarios por el bulevar, la voluntad del poder contenido en el gatillo. Ya te tienen en la mira, ya saben qué carro manejas y se adelantan a ti. Abren fuego todos a la vez y los balazos son gritos de metal. Gritos que te agujeran la carne y el aliento. Gritos que van ahogando todos los gritos que tienes, hasta volverlo suspiro, hasta que solo queda un silencio de bala en la atmósfera y los testigos comienzan a levantar la cabeza. Caravana de sicarios por el bulevar, como siempre se lee y se pierde en la distancia, de tus aberturas sale la muerte en arroyo, se va drenando tu existencia, se está secando tu vida. La caravana ya va lejos, pero tú estás más lejos ahora. Será tu turno de perseguirlos y alcanzarlos. Será tu turno de murmurarles al oído. El tiempo será tu venganza, porque en el tiempo irá tu caravana.